Ini dia mesin cuci dengan ukuran mini Mito WM1 yang saya beli di online shop Bukalapak ya. Lumayan, dapat garansi 1 tahun dengan harga 500 ribuan. Kapasitasnya 3,5 kg. Kemudian untuk konsumsi daya listriknya juga sangat irit, hanya 170 watt. Untuk beratnya ini hanya 5,5 kg. Oke, seperti apa? Langsung saja kita buka. Oh. Ini dia. Ini dari penjualnya. Safety ya, untuk pengaman. Sangat bagus sekali packingnya. Dikasih cacahan kertas. Oke. Sisihkan. Wow, lengket. Oh, ternyata ada karet penghisapnya supaya tidak geser, jadi kuat menempel di lantai. Ini, ya. Plastiknya pun sangat tebal, sangat kuat sekali. Ini untuk tempat kabelnya. Kemudian ini untuk selang pembuangannya. Ini untuk pegangan, untuk ini ada selang untuk air masuk ya, untuk memasukkan air ini ke keran. Ini kemudian dipantulkan di sini. Ini ada masuk enggak, ada lubang untuk air masuk. Kemudian ini ada tombol untuk timernya, ini untuk cuci sampai dengan 10 menit. Kemudian untuk penirisnya sampai dengan 5 menit. Ini petunjuknya. Dan ini ada kartu garansinya 1 tahun. Nah, di dalamnya seperti ini. Di dalamnya. Seperti itu. Kemudian ini ada penutup penirisnya. Ini ada kait 2 untuk melepas ini untuk pemerasnya. Nah, ini ada pengunci untuk spinnernya, baru bisa dilepas. Jadi tempatnya ini tadi di sini, ini dikunci di sini supaya tidak lepas. Ini terbuat dari stainless, lumayan bagus. Kita coba untuk mengoperasikannya. Ya, kita tancapkan dulu listriknya. Ya. Ini ada 1 tombol dengan fungsi ganda. Ini yang kalau kita putar ke bawah, ini arah bawah, ini untuk mencuci. Kemudian kalau kita putar dari atas, yang ke arah atas ini untuk fungsi peniris. Kita coba dulu untuk fungsi pencucian. Nah, ada.
Ya, ada ultravioletnya, ada sinar UV-nya, ya. Bekerja dengan baik seperti halnya mesin cuci pada umumnya. Ini ada cut off-nya, jadi hidup mati dengan putaran yang berlawanan. Jadi setelah ke kanan mati, kemudian putar ke kiri, seperti itu. Pada prinsipnya sama dengan mesin cuci yang ada, ya. Oke, kita matikan, ya. Kemudian kita coba untuk fungsi penirisnya. Ini kita pasang, ya. Kita pasang, ya. Kita putar kiri sedikit, kita goyang sedikit ke kiri, kemudian kita pasang ini penguncinya. Ini seperti ini penguncinya. Ada 2 pengunci tadi, ya. Ini yang satunya sebetulnya nggak kita pasang juga nggak apa-apa, karena sudah ada pengaitnya yang di bawah. Dengan putaran ke kanan maka akan saling berkait. Ini untuk pengaman saja. Kita coba, ya. Iya, nah, ini adalah untuk fungsi penirisnya, bekerja dengan baik. Sinar UV-nya tetap hidup, ya. Kita matikan. Oke, di belakang tidak ada keran-keran atau tombol-tombol lagi. Yang ada hanya selang pembuangan. Selang pembuangan ini hanya kita turunkan begini, nanti maka air akan mengalir tumpah. Nanti kalau kelamaan ini tinggal dituangkan gitu aja, karena kecil dan ringan. Dan ini menempel di lantai cukup kuat, ya. Ini jadi putaran-putaran tadi tidak akan menggeser ini alatnya, hanya goyang-goyang aja. Nanti akan kita coba untuk kita pakai untuk mencuci langsung. Kita coba untuk mencuci. Jangan lupa ini selangnya jangan sampai ke bawah dulu, karena kalau kita lepas ke bawah ini nanti airnya akan turun. Jadi kita kaitkan dulu ke atas, ke tempatnya. Karena kelamaan kalau pakai keran, ini langsung saja kita pakai ember. Usah banyak-banyak, kalau nyoba. Oke, kita akan coba untuk penirisnya. Kita pasang lagi, putar kiri dikit, ya, kita kunci, ya, kemudian kita coba, kita masukkan hasil cuciannya tadi, gitu. Cukuplah untuk 3 baju, 2 baju aja dulu. Nah, ini kita pasang tutupnya.
kita angkat ya. Hasilnya cukup lumayan ya, sudah tiris terang ya. Dan alat ini dilengkapi dengan sensor panas ya. Jadi apabila motornya terlalu panas, ini akan mati dengan sendirinya. Nanti kalau sudah suhunya turun, nanti ini akan hidup lagi. Terima kasih sudah menonton video saya. Mudah-mudahan bermanfaat. Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.